Mae'r coed yn disgleirio. Yn gael ei weld a'i dderbyn heb farn. Dim amser i gwestiynu. Dim amser i amau. Yn sefyll yn dal am yr hyn ydyn nhw. Yn byw. Ond dywedwch eu enwau, gan na all nhw siarad. Mae eu gwreiddiau yn rhedeg yn ddwfn. O gwmpas y byd cyfan. Ond nad ydyn nhw i gyd yr un peth? A yw eu liwiau i gyd yn disgleirio, yn union yr un fath? Na, mae rhai yn dalach, rhai yn fyrrach. Rhai'n fwy, rhai'n llai. Ac mae rhai yn dywyllach. Cyffwrdd â ddail anarferol. A'i rhisgl tywyll. Oes ots am yr hyn sydd o'r tu fewn? Mae eu bywydau yn cael eu chwalu yn 2012. Mae ein bywydau dal i gael eu chwalu yn 2012. O'r hiliaeth systematig sy'n gorwedd yn ddwfn mewn camddatganiad. Diffyg dealltwriaeth. Felly, mae'n amser i ddysgu. Cenedlaethau o boen, dioddefaint a bychanu. Yn adleisio dros y degawdau. Mae ein gwahaniaethau'n brydferth ac yn rhan o'n bywydau. Ond mae gwahaniaethu yma o hyd. Wnawn ni ddim cael ein torri i lawr. Mewn gobaith am undod. Ymladdwch y creulondeb dros gydraddoldeb. Mae bywyd o bwys. Mae bywydau nhw o bwys. Mae bywydau ni o bwys. Mae bywydau di o bwys.